Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja areggwá bolla házir ói, fura cúrut báin házir óire. Gázar bútore beca beci ocánti ladilla hóbor ókkol, ar házir Iran ekkán beci dhoóñr kúlasa goijjé, yíanor babote hoiyum. Onorá Iranor babote ziín asé, nahírottú hoiyum, onorá fura cúrut Gaza de Folostinor babote ziín asé, íinoré hoiyum. Toi báin, sobse dhoóñr sintar hóbor báin, Gázar bútore onorá riport ziyán dekó, yían Al Jazeera riport báin. Al Jazeera riportor mazé hoódde, 50 uggwá bodi, 50 uggwá mora bodi, mani endilla ekku fúañti 51 zon mora manúic lok óiye báin Gázar mazé. Mani ekkuwar 51 zon manúicoré mari eggúa gañtor mazé golai aijjé dé, gañrai aijjé dé, endilla 50 uggwá bodire ki goijjé, recover goijjé báin ekku fúañti. Toi báin, onorá hoi faro Gaza guñçare zodi sáf gorí dóile, yáte Gázare sáf gorí dóile lok fadde manúic ókkol. Toi onorá báfo sai. Gázar, fura Gázar to ceththa gorí félaiban. Te tole hozon manúic, tole fori táke. Ar endilla ho zagar mazé endilla mariyóre 50 zon, 25 zon, 30 zon, 80 zon endilla mari mari golai zalla bade kiyé no zane báin. Ótolla to 10-20 házar manúic bana tuwai no far Gázar mazé báin. Te ín hoçé óibo tuwai no far din. Onorá báfo. Kessú kidnap gorí loi giyé, kessú endilla gañtot golai di félaiye mariyóre. Ar kessú endilla, illa tole hamlar zoriya dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol báñgi foijjé, tole táiye goi ettór mazé. Te onorá sóri pura mahóde 50 uggwá bodi báin ek zagattú zodi 51 zon maincór mora laic zodi faiyé hoilé báin Israile hondilla hálot goijjé báfo na onorá Gázar mazé. Toi báin, arekkán hóbor, Israilor torfóttu báin hamla goijjé dé illa Folostinor manúic ókkolor historical kuthá ókkol accíl. Mani furan zobanar kuthá ókkol, zein onorá hoi faro, illa furan zobanar gas gusala ókkol, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, kuthá ókkol, illa hodin sista zaga mosjid ókkol. Illa ta, illa ekkán onorá só ziyán dekóra. Sóbir mazé yían ekkán furan, dhoóñr ekkán furan agor ekkán illa kuthá. Buzzó né? E yíanor Israilor torfóttu hamla gorí ore ki gorí félaiye báin, damage gorí félaiye. Mani eddok bánga, eddok hóraf endilla gorí félaiye. Kintu báin, onorá Gázar manúic ókkole só. Toi e kiyóre? E yá gór, kuthár gór yíanore, historical furana kuthár gór yíanore ítara abar wafes banaibólla buli ore wafes zeddúr fare eddúr illa kucíc gorér báin tará Folostinor Gázar manúic ókkole. Toi báin, onorá e hóbor gán añí onoráre yar age hoiyí, e hóbor yían abar aijja muúntu aiyónor mani óilde Israile amnai gorér de yían. Ceasefire mutabek no mane de yían. Onoráre yar age hoiyí de UN or torfóttu warning di. Muúntu mousum hótara aiyér, mani cítor mousum aiyér. Zinor zoriya illa Gázar maincóttu cítottu basibólla buli hoó zinor zorurot, cisbis zinor zorurot, íin Israilor torfóttu góilto diya foitto, kintu Israil íin góilto no der báin. Íin góilto no donor zoriya Gázar manúic ókkol onorá só riportot ki hoór, illa mousumor hótara cisore, mani mousum loire beca beci hálot hóraf conditionor mazé soli zargói, en hoiyóre hoór báin. Abar tin din loi añí onoráre hoddin age hóbor UN or torfóttu warning di hotá yían, UN warning di baade dui Israile honokkán cítor mousumor babote zin cisbis ókkol zorurot asé Folostinor Gázar maincóttun, íin Israile aijjó foijjonto Egyptor border ottún góilto no der, ceasefire agreement zibá asé íbare fulfill Israile fura bilkul no gorér báin, Israile goddari gorér. Kiyólla hoilé cítor mousumor mazé onorá hoi faro hondilla hálot, onorá to cítore face gorédde manúic. Toi endilla Gázar manúic zetará to cúndor dhoóñr gór nai báin, tará de ekkán de telfal berai táke de manúic, ítarattú zodi báin cítottu basibólla honokkán cis nai de óile, buzzó né báin? Kintu borderor mazé báin gari gari furaiya Israile góilto no der ínore. Folostinor manúic ókkole ki gorí cúndor gorí tái far no fare fán. Ocánti fuk. Mara zaile Folostinor manúic mara zaibo de, Israil Yahudi to mara zaibo de no. Kintu báin aijja sáre ottu musolman dec ókkol sai táke tará saf no der de Israilore, íin góilto kiyólla no der. Kintu UN e warning der báin, UN e warning donor mani ki? Hótara mamala serious óiye tolla UN e warning der de, mousum loi manúic duk fadde tolla. Kintu aijja Arob dec ókkole UN e warning der mani íin furafuri cek gorí sai baade warning der de. Kintu Arob dec ókkole warning íin no fúni, UN e warning donor baade de Israil íin góilto no kádder, no káddi farer kiyólla. Arob dec ókkol to, musolman dec ókkol to siba foitto Israilore. Gázar maincór hálot bodoli zargói, betal ói zargói, tui íin góilto no kiyólla dor. Sual gora foitto, kintu na. Zinor zoriya aijja Israil íin gorí farer. Toi báin, arekkán sobse dhoóñr hóbor báin, Israile fura duniyaire domki der báin, fura duniyaire goddari gorer de. Onorá só keén goddar gunda uiththé fán báin fura duniyair mazé. Onorá só riportor mazé hoódde Frans ar UK, mani British edde Fransore Israilor torfóttu domki diye báin. Domki kiyólla diye de hoi faro né? Eilla Frans edde Britice eilla Folostinore dec mani loiyé de yíanolla bóli. Folostinore dec mani loiyé de yíanolla bóli France de Britisore Israele dómki diyé de. Folostinore kiyólla dec mani loiyós de. Folostinore dec mani loiyé de yíanolla bóliyore tuáñrattu heavy, mane ekka tuáñra heavy price milibó tuáñralla. Mane tuáñrar hélaf añára hótornak ham gorim Israele. UK de Britisor hélaf beci hótora ham goríbo. Toi íba onora ekkán andaz goró sai. Hoçé UK de British. Tara hodin bituwala dec. Tarare de dómki dedde hone Israele. Kiyólla Folostinore dec mainné de yíanolla bóli. Onora yíantu buzi faror. Ei Netanyahu, házir Israelor Netanyahu ite hottór gunda. Fura duniyailla bóli ite gunda uiththé de bái. Sirif Folostini maincólla bóli no bái. Fura duniyailla gunda. Noóile só onora hoçé France de Britisore dómki don. Mane onora buzi no faror falla añár hotare. France de Britisore dómki dedde Folostinore dec mani loiyé de yíanolla bóliyore. Hottór gunda baf óiya. Donald, Amerikaye hottór gunda tuille só, Middle East or mazé fura duniyaire dómki dedde Amerikar bol loire gar gudda loire. Incállah sar motin golibo. Te bái onora añí West Bank or uggwá bidi bidi háim, bade kessú report ókkol lori hoiyum bái. Onora só West Bank or mazé Israel tu alok alok zagar mazé raid ókkol gorer bái. Házir gór duar kúli no dilla gór or mazé Israel tu haçiyóre gór or bútore gólibálla kucíc gorer de onora illa bidi bidi só duar haçiyóre West Bank or elakar manúic ókkolor górot góliyóre luksan goríbálla kucíc gorer de onora duar haçer de bidi bidi só. Te bái endilla goríyore, onora bidi bidi saiyó, endilla goríyore Israelor torfóttun West Bank or elakar mazé, buzó né bái, Nablus ar Hebron, ar Tulkaram, illa alok alok céher ókkolor mazé, céher ókkolottún 25 zon foijjonto Folostini manúic ókkolore arrest goijjé. Hoçé? West Bank or elakar mazé. Te bái Israel sirif Gaza mazé zulum gorer de no, West Bank ot gorer. Onora só, tinnán zagar mazé alok alok endilla gorí hótora gorí ki goijjé, raid ókkol goijjé. Raid gorónor time, mane raid zibá goijjé, ibár mazé 25 zon loti manúic arrest goijjé. Te ze zagar mazé 25 zon manúic arrest goijjé, e zagar mazé bái honó manúic no mare de, te bái Folostini manúic ókkolore hámaká maijjé, mane mun mat hótornak zulum soler West Bank or mazé. Te bái zin West Bank or mazé zulum gorer de asé, West Bank or mazé zin alok alok céher ókkolor mazé zulum gorer de asé, íinolla bóli bái zibá Amerikar ki asé foreign minister asé, íbar torfóttu hotá hoiyé. Íbar torfóttu hoiyé de West Bank or mazé zin hámla ókkol gorer, ar attack ókkol gorer, zulum ókkol gorer, íinor zoriya ceasefire zibá asé Gazar, íba hot, íbar uore effect fori fare, íba bángi zai fare, en hoiyóre bái zibá ki asé Amerikar foreign minister onora dhakto dekór, íbar torfóttu endilla hoiyóre hoiyé bái. Tobe ekkán jinis añárattu buzá foribó de West Bank or manúic ókkol zin asé, ínoré zulum soler de yián sóiyi, fulfill sóiyi, hár ekkán jinis sóiyi, kintu Amerika edde nize bade hotá yiánoré hoón mani, ar Amerikar foreign minister hotá yiánoré hoón mani, 101% Amerika yó maner. West Bank or mazé manúic ókkolore zulum soler de yián, Israel settler or zoriya manúic ókkolore hámla gorer de yián lok bazar bái. Amerika nize bade hotá yiánoré mani lor bái, fura duniyai mani lor. Kiyólla hoilé bái bidi só, ze sobut só, la zulum ókkol gorer de inor bidi kin muntu dahá zar fottí zone. Dahá zar zin lai onora kessú dahér. La fura duniyai dhondhor media ókkol mazé bidi in soler bái. Fura duniyai no dekér né zulum ókkol zin soler. Amerikar torfóttu da mojburan zulum inore zin West Bank mazé zulum ókkol gorer inore mani luwa forer. Te bái nai onora Iranor babote zin hóbor asé inor hoiyum bái. Házir Iranor babote ekkán tor kúlasa goijjí de Iran, Iranor torfóttu hoódde illa Mosador jasus edde ar Amerikar jasus, mane Israel olla jasusi gorer de illa de Amerikar jasus, mane Mosad edde CIA, CIA hoóde bolte Amerikar jasusi gorer de agency. Zibá Mosad asé bolte Israel olla bole ham gorer de agency. Tara dunuwa miliyóre illa Iranor bútore beca beci jasus ókkolore thiañ hábaire, beca beci jasus ókkol goráiye, beca beci jasus ókkol táigil Iranor bútore. Irane hoódde illa jasusor zibá network, jasusor zibá network buá goráiye Iranor bútore, Irane íbare dóngco gorí félaiye. Mani Amerikar jasus ar endilla Israelor jasus ókkolore Amerikaye házir zin Israel edde Amerikaye Iranor bútore banaiye de asé jasus, inore beca beci jasus ókkolore ki goijjé, añára fáñsi de félaiyi. Ar beca beci jasus ókkolore añára endilla ki gorí félaiyi, arrest gorí félaiyi. Mani zehene fare ene munmat Irane buzái de sádde, Amerikar edde Israelor jasus ókkol zun asé, unore añára bout mani hámla goríbolla buli alok alok zaga mazé abar hámla goríbolla kucíc gorí dilla jasus ókkol añára dóri arrest gorí félaiyi, endilla itarare añára fail gorí di félaiyi. Itara abar endilla alok alok zaga mazé hámla goríbolla kucíc gorí ar beca beci dóri félaiyi bái Iranor torfóttu. Kintu bái honó jasus ókkol furai no faribo, kiyólla hoilé Iran, Amerikar edde ar Israele beca beci thiañ ókkol hóssa gorí Iranor mazé jasus ókkol ki gorédde, giya gorédde. Toi Iranor mazé thiañ cóñço ar Iranor dec ekka gorib. Tóile manúic ókkole Iranor lalsiye, dollar tiyar lalsiye, Israel ar Amerikalla bóli jasus ókkol ín goré. Kintu Iranor jasus ókkol dóriyóre, giraftar goríyóre, mariyóre, homai faribó de báin. Kintu furai no faribó jasus ókkol Iranor bútore. Kiyólla hoilé lalsir zoriya ín goré de tólla bóliyóre. Toi báin, onora yiánor fúañti ekkán sobse dhoóñr hotá hoiyúm Iranor babote. Báin, Iranor zibá supreme leader asé, íbar torfóttun zin Iranor IRGC group asé, tarare báin ejazot de félai. Tarare hoiyé de hondilla, Israele zodi abar añárar uore hámla goré de, mane Iranor uore hámla goré de óile, supreme leader or torfóttu hoó de, onora eçe dekó de, íbar torfóttu hoiyé de IRGC re, añáttu fusár no goríbar. Mane, añáttun yar age zendilla ejazot loita Iran, Israel hámla goijjé de óile, Israelore juab diyum no hoiyóre ejazot zibá loita, íba tuáñralla bóli ejazot diya loita, añí de félai. Hon hoó de supreme leader hoó de báin, supreme leader hoó de añáttu ar ejazot luwa no foribó. Yar age zendilla hámla goijjé, yáttun baró 20 gunna double gorí Israelor uore hámla gorí diba, añáttu fusár uddá no goríba. Mane añáttu tuáñra ki no goríba, tuáñrare añí yalé hoi félai diya. Tuáñra zendilla gorí plan gorí faro, endilla gorí hámla 20 gunna double gorí Israelor uore hámla gorí félaiba, juab de félaiba, en goríba, Iranor supreme leader or torfóttun ekkuare IRGC group zun asé, ítarare ekkuare ejazot de félaiba. Israele hámla goijjé de óile Israelore 20 gunna double gorí hámla goríbolla bóli hoiyé. Toi báin, onora iya Sudanor babote kessú hóbor ókkol hoiyúm báin. Amerikar zibá ki asé báin, foreign minister asé, onora report ot mazé dekór, íbar torfóttu dhoóñr hotá hoiyé báin. Íbar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, Sudanor zibá RSF group asé, hon hoó de Amerikar foreign minister or torfóttu hoó de, Sudanor zibá RSF group asé, íbare hátiyar hone de de. Íbare hátiyar hone de de añára zani. Íbare hátiyar hone de de añára zani. En hoiyé báin, hoiyé, yá baade íbar torfóttu hoiyé de, iín hámaka hótom ówa foribó. Mane, iín hótom gorí félo. Mane, RSF ore hátiyar diya ar Sudanor mazé ziín mamala soler, iínore hámaka hótom gora foribó. En hoiyé báin, Dubair nam no loiyóre. RSF ore hátiyar hone der fura duniyai hoi fare, kintu báin, Amerikar de ar kiyór Dubair dusti, dusti beci cúndor de tolla bóli, tará duniyai beci dus de tolla bóli, nam no loiyóre. Amerikar torfóttu hoó de Sudanor RSF ore hátiyar hone der, RSF group íbare hátiyar hone der, añára hoi fari, iín hámaka hótom gora foribó, en gorí báin Dubair nam loiyóre hoiyé báin. Kintu báin, Amerikar foreign minister or nam no loi de onora hoi faro na, UN or torfóttu abar hoiyé de, sirif Al Fasher zeén céher asé yían no, yían bade aró alok alok zagar mazé direct Dubair nam dóri hoiyé. UN or torfóttu Dubaiye RSF group zibá asé, íbare support gorónor zoriya, hátiyar donor zoriya, sirif Al Fasher ziyán asé yíanor mazé no, aró noiya arekkán céheror mazé hámla bari zargói, en hoiyé báin, hoiyé báin. Arekkán noiya céheror mazé báin hámla bari zargói mani, Al Fasher ziyán asé, yíanor mazé hondilla hótornak zulum soler onora hoi faro, RSF group duara Sudanor mazé. Te arekkán céheror mazé endilla mamala bari zonor mani UN or torfóttu warning don mani, aró ehón mani Dubair support or zoriya iín mamala ór, en hoiyé UN or torfóttu hoón mani. Iín báin UN investigate gorí bade furu saf lok faiyé de RSF group zibá asé, íbare Dubaiye hátiyar der de lok faiyé báin. Toi iín mamala keén soler fán lage, iín Dubaiye gorér de no báin, 1 lak ne 1.5 lak loti báin Sudanor manúic mara giyé báin. Zeéñtte mamala iín cúru óiye 2023 or loti óri. Ho lak, 1.5 lak. Israelor mazé, Israele báin Folostini manúic uddúa asé 1.5 lak mari no fela fán lage. Dubaiye ar ekká musolman decor bútore hondilla hótornak mamala solai asé báin, hondilla oboddes mamala solai asé. Kiyólla? Sudanor suna sañdi ziín asé ínolla bóli báin. Suna sañdilla bóli. Buijjó né báin? Kintu UN or nam dóri hoiyé ekkuare, direct Dubai goré mani, bekkín Dubai zoriya ódde yían. Kintu Amerikai nam no dóre de kiyólla hoilé dusti báñgi zaibo bóli. Bekkín hon báin fura duniyar mazé dusti soler de báin, dusti soler de. Lak million manúic mori faribo de, dusti no báñgibo. Faida, tiya, foicá, suna sañdi, banai insaf de báin, cánti. Te báin, aijja hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí support gorí zaiba. Te bec kom óile comment ot hoi zaiba. Onora honó ekkán bec kom óile comment ot honó ekkán zoruri zainto saádde onora comment ot hoi fariba, incállah hámaká cover goríbolla bóli furu saf kucíc goijjum. Onora furu saf zetará saiyó tará dilor bútore cúkuriya. Video gán share gorí support goríba. Ar subscribe no gorí báin tákile subscribe gorí zaiba. Assalamu alaikum.